Изеннер прайзына. Минің адым Жумина Анатольевна, мин Таштыпта тӧреем. 1974 чылда минің пабам Сайлығ Сидік тӧреен, аның фамилиязы Бутанаев. Минің иҷем Пилтір аалда тӧреен, аның фамилиязы Кайбарова. Мин Таштыпта 10 класс тоосхам, анаң ӱгренерге кіргем Хызылчарда имҷі тимненҷең академияға. Анда мин 6 чыл ӱгренгем, анаң Ағбанзар айланғам. Ағбанда Абаканскай республиканскай больницада интернатураны тоосхам, анаң Абаканскай поликлиниказар тоғынарға кіргем. Анаң анда 3 чыл тоғынғам. Анаң санатория, Тес санаторияға парыбысхам. 4,5 чыл анда тоғынғам. Анаң скорай медицинскай помощьта имҷібең полып тоғынғам. Анаң айланғам Абаканскай поликлиниказар, пазох анда 3 чыл тоғынғам. Мағаа пасха чуртас кӧрерге хынығ полыбысхан, аннаңар мин Москвазар учух халғам. Анда 3 чыл чуртаам, ӱс орында тоғынғам. Піс пір пастап инвитро клиникада тоғынғам, анаң МедСи клиникада тоғынғам, анаң семейный доктор клиникада истенгем. Москвада мин най ибзер сағынғам, анда кӱннер пулуттығ паза нағмырлығ полған. Мин аннаңар Абаканзар килібіскем. Ағбанда 1 ай тоғынмин чӧргем. Кӱннер пу чыл, андағ чылда най аяс турҷаң. И подругам мағаа кинде Алтын Арығ пирген. А мин ол кинде хығырғам, ол ікі тілінең полған. И мин хығырып, мағаа хығырығ соонаң сағыс кир килген, ноға мин пос тіліне пілбин халғам, ноға най сіліг сӧстер онар пол полбинчам. Мин тағы кічіг полғанда, 5 час мағаа полған, мин Сайлығ Сидік кир іҷемнең хада чайғыда чуртаам. Тадар тілінең чоохтасхам, анаң орыс класста ӱгренгем. Тадар тілі сизінчем, чоохтирға сидіксінчем. 2021 чылда интернетте, январьда, тіннің кӱннерінде мин рекламаны Сибдей Томның кӧргем. Ол пасхан улуғ кізілерге хакас тілінің курстар азылча. Мин най ӱрен парғам, андағ курстар тілеем интернетте, тап полбаам. И вот 2021 чылдаң сығара мин ӱгренчем хакас тілін. Минің ікі пала пар, олар хакас тілінең, мин оларны хакас тіліне чиит-чиит ӱгренчем, олар хакас тіліне ӱгренерге хынчалар. Амды мин сірерге «Алтын Арығ» книгадаң кизегі хығыр пирем. Улуғ аалның кистінде киремсен турчадыр. Киремсеннің ӱстӱнде алты хурлығ ах хая пар. Ах хаяның істінде аран чула ат тӱріпчадыр. Тоғыс хулас сыны чібек чилінең ах сабдырар. Ах хаяның істінде чалбах таста чадап ӧкчедір арығ сіліг хыс кізі, Алтын Арығ полар. Чайаан чахсы хулуны чібек чилінең ах сабдырап, ах хаядаң сығар син читсе парған полар. Худай хынып, чайаан хыс кізі Алтын Арығ ах хаядаң сығар син кечіп парған полар. Ах чарыхтың алтында айлан сых килді полар. Чир чалбахтың ӱстӱнде ах сабдыраттығ ат полбас. Чарых тигірнің алтында алып, Алтын Арығ даа алып полбас.